Guðbjartur Hannesson, þingmaður Samfylkingarinnar og fyrrverandi heilbrigðisráðherra, var ekki við þingsetningu í síðustu viku. Hann berst við krabbamein og gat þess vegna ekki mætt í vinnuna, eins og hann segir sjálfur. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir og Benedikt Ketilsson heimsóttu hann upp á Skaga í síðustu viku. Þú sagði sjálfur frá því nýlega í Facebook-færslu að þú gætir ekki verið við þingsetninguna og á næstu vikur á Alþingi af því að þú ert að slást við krabbamein. Hvernig hefur það? Ég hef það bærilegt, ég náttúrulega á góðum tíma, ég að fara í lyfjameðferð núna á morgun og það tekist ágætlega að lyfjastilla mig þannig að ég sé verklega lítill en auðvitað tekur þetta orku. Ég ákvað það að bara ekki leggja á borði hverjar ástæðan ekki. Ég er náttúrulega opinber persóna í því liti að ég á að vera í vinnunni, ég á að mæta á þing en að því ég gat það ekki þá vildi ég að menn vissu bara af hverju það væri ekki. En samtímis það náttúrulega þannig að það eru mjög margir sem eiga sortabinda, það eru mjög margir sem eru með krabbamein, þannig að það er ekkert sérstakt við það hjá mér. Plús að ég vakti athygli á því að ef maður skoða svo heiminn allan, hvernig búið er að fólki þar, það var náttúrulega gríðarlega margir sortabinda þar sem við berum skyldu til að hlúa að og hugsa við höfum efni á því, við getum það og við getum þá án þess að vera kvarta yfir að við ráðum ekki að hjálpa öllum öryrkjum og þeim sem eiga sortabinda hér. Það er bara þannig að við ráðum við hvort ekki og við viljum hafa það þannig. Þú ert fyrrverandi heilbrigðisráðherra og ert að kynnast heilbrigðiskerfinu núna frá eigin bæjardyrum. Hvernig er það? Svolítið sem ég kynntist, ég fór í núna fyrir nokkrum, 2-3 árum fór ég í botnlangaskurð, svo fór ég í skoðanir fyrir 2 árum eða rúm ári. Ég hef alltaf sagt á áður en ég var ráðherra að þegar þú kemur inn í kerfið, þá vinnur kerfið alveg ótrúlega vel. Það fólk vinnur gríðarlega gott starf, langt umfram það sem hægt er að ætlast að því. Þess vegna var ég líka vona að út úr öllum þessu róti sem er búið að vera, sem á sem ýmsar skýringar og ég er þáttakandi í því og allt það, þá þurfti að fylgja því eftir með þeim loforðum sem hafa nú svo verið gefin. Ég meina nýja ríkisstjórnin er með loforðum við læknana að hér er að vera heilbrigðiskerfi sem keppir við Norðurlöndin. Þeir eru að eyða jafn mikið í landsframleiðslu í heilbrigðiskerfið. Hvað þýðir það? Við erum með 9%, Norðurlöndin er með hátt í 10%. Þetta eru 20 milljarða. Ég hef ekki séð neitt að þessu koma. Samt eru læknasamningar á borðinu. Þarna er samstaða í samfélaginu forgang en hann er ekki nýttur. Skoðanakannanir undanfarna mánuði hafa ekki verið Samfylkingunni í hag. Hún hefur verið að lækka eða hríðlækkað. Hverjar telur þú vera helstu skýringar á því? Ég kann svo sem ekki eins eitt svar við því hvað hefur gerst. Þetta eru mjög undarlegi tímar eða miklu breytingar hjá öllum flokkum og það virðist safnast yfir á Píratana þar sem að óánægja fylgi sem er á hreyfingu. Það eru margir óákveðnir. Þannig að það er ekkert ég hef ekkert eitt svar við þessu. Aftur á móti er alveg augljóst að fólk er að kalla eftir breytingum og ég held að sé líka að kalla eftir, hvað ég maður segja, svona trúverðurleika og heiðarleika. Og ég hef svolítið verið upptekinn af því að þegar við vorum með þjóðfundir á sínum tíma þá voru valin nokkur orð sem svona átt að einkenna það sem við vildum að einkenndi íslenskt samfélag. Þar var heiðarleiki einn efstur. Og ég held að það sé það sem okkur vantar í samfélagið að við séum náum trúverðurleika, séum heiðarleg og vinnum af innlægni því sem verður að gera. Það þýðir ekki við sem alltaf að vera sammála en við þurfum að vera að leita lausnum og finna lausnir. En heldur þú að þessi vandi innan Samfylkingarinnar í dag? Ég held að þessi vandi innan allra flokka ef við förum að skoða svona einstaka flokka hver staðan er á einstökum hópum eða einstaklingum. Ég hef ekki upplifað þannig að það sé verið að kýta á milli manna þar endilega málefni. Það hefur verið framsetningu, hvernig þú setur mál fram, hvernig þú kynnir mál, hvernig þú hvaða mál þú setur fyrst fram og svo framvegis. En það er ekki ágreiningur grundvallar hugmyndafræðina sem að Samfylkingin leggur af stað með. Heldurðu eða meturðu stöðu Árna Páls sterka innan Samfylkingarinnar í dag? Ég held að það sé mjög misjafnt. Það eru skiptar skoðanir Árna eins og fleiri.
Þannig að ég kann ekki að meta akkurat stöðuna hans núna, en málefnalega held ég að við höfum að geta staðið saman þau grundvallar gildi sem hann leggur fram, en ég hefði viljað sjá sjálfur skýrari framsetningu á málum, ekki skarpari sýn á grundvallaratriði, hvaða hópa við erum að verja í samfélaginu, þá sem hafa það síst, þeir sem að komast aldrei út úr fátæktargildrunni, sem alltaf eru í vandræðum þrátt fyrir bætur, þrátt fyrir lagfæringar, og það er hluti af því sem hefur valdið vonbrigðum líka við ríkisstjórnarskiptin, að þrátt fyrir loforð miklar endurbætur eða bætur á bótakerfum öðru, þá er ekkert af því komið. Svona rétt í lokin, ertu bjartsýnn á að nýr Landspítali verði byggður? Treyst á það verður að gerast. Það er útilokað annað og ótrúlegt hvað það er búið að taka langan tíma. Þannig að ég er mjög bjartsýnn á það og treyst á ráðherrana að muni standa við það og hef fulla trú á því að hann gerir það.